Malo le soifua maua ma le lagi e mama, soifua manuia ma le lagi matafi i le paia maualuga o si o tatou atunuu. Paia lava mai le vavau e oo i le faavavau. Ia manatu e le toe autalaina ou sa ua uma ona ta tulaga. Samoa o le ao mamala. E leai lava se faiva e leai foi se asa e soona fagota sagolegole. E leai foi se tautai na te toe pulumafuaina Samoa, aua o le fue lavelave. Samoa, ia, e faatusa i le i'a e iviivia, e autalatalagata. Aisea e fai ai nei tala faapenei a le atunuu? Aua foi o ou mamalu, o ou sa ma faiga e tau tupu ou gafa. O le mafuaaga lea e ala ai ona fai mai le tala, o Toga e talatau ae talatofi tatou. Aua laga o tofiga e afua mai o tatou faasinomaga aemaise o tatou tupuaga, o tatou gafa. O gafa e sili i lagi, o gafa tauee, o gafa tautupu, o gafa o aloalii, ia o Samoa, o le i'a e iviivia. O le mafuaaga lena e ala ai ona fai na upu a le atunuu. O lona uiga, e leai se poto e na te toe nautofiina Samoa, e leai foi se poto na te toe sii se matalalaga. Faatalofa lea ma ofo alofa atu, aua o mamalu, o sa, o faiga, ia ua maea ona faataoto i le toto masaa o ni outou tuaa ma ni o matou matua, ua maea foi ona faataoto a o se alaoo ia i tofiga tupu o lo tatou atunuu. O le mea lea, ia e faatalofa atu ai ma ofo alofa atu ai i le lagi matafi ma le soifua manuia. Ia ae faatalofa atu ai i le suafa manumalo, le toe tautaina le faleta ma toe sala le atuao malo, aua o lea ua sue fuefue le tai. Ia o sa foi ma faiga o Samoa, ia e pe au i ai sau faamatalaga pe le oo i ai, ia e i ai se vaega e i ai se iota e toe sui, e leai lava se mea e toe suia. Ua uma ona tamau, e oo lava i le faavavau e mavae atu ia augatupulaga, omai nei augatupulaga, o atu isi augatupulaga ae fotuai mai nisi augatupulaga. E leai e tumau e oo i le faavavau. Ia ae tatou te faafetai ma moli laau fogaa. Pei lava o le mavaega ou te faia soo ai le tala a le tamaloa tauaso i Faleata, feepo lona suafa. Ina ua maua tala maumalo lona talii o le atiogie. Ioe, ua manumalo i le, i le amo uta, sau i le amo tai, malo foi. Ia e fai ma le faamanatu a le toeaina, e fai foi o lena a o le toe aso nai Moamoa, sau ma le kama ua malo foi le toe aso nai Moamoa. Fiafia lava lea o le kama ua sau ma lapalapa o le manumalo, laau ia na taalo ai. Le la taaloga le faigofie ma le toa foi ma le tama tautaua e suafa ia Salevaogogo. Ae foi mai le tama o le Antionia ma le fiafia, tau i lona tama ona o le patipati taoto o le toeaina ma lana taputapuaiga. Fai mai le tama i lona tama, ia, o lea ua ou sau ma lapalapa. O lapalapa ia na fai ai le taaloga lea na ou malo mai ai, le taaloga e fai upu a le atunuu, le taaloga o le aigofie mo le taaloga lea. O le kauga lapalapa a taia le ulu e fai mai upu a le atunuu e taia le ulu ae sae le vae. Lea la ua sau le tama ma lapalapa o malo. Ae fai mai le tala a lona tama, sau laia, tago e fusifusi faatasi lapalapa ia, ona momoli lea i Fogaa. Momoli i Fogaa leaga o le nofoaga e ee ai le tupu. Mai momoli i ina i Fogaa. Ia lea e mafua ai ona tatou faia lea upu o lea ua maea ona momoli laau i Fogaa. O lapalapa mea ia ua momoli. Lapalapa o le manumalo. E le o ni lapalapa la ona o se laau o le niu, lapalapa mai le niu. E le ona o se lapalapa ona o se laau e foliga mai e uma ave e faaaoga e faamumu ai se afi. E le ona o se lapalapa ona o se laau e taoto taoto pala, ae ona o le galuega na ae manumalo na faatino i le lapalapa. O le mafuaaga lena ua faataua ai lea faaupuga po o le alagaupu. Momoli laia o lapalapa na fusi faatasi ae momoli Fogaa. Lona uiga e atagia mai tua atu o lea malelega po o lea saunoaga, O se faiga taulaga o le loto faafetai, a maea ona faia o se faamoemoe ma ua au i manu, ona momoli laia o le faafetai ma le viiga i le Atua. Le ala lena e ala ai ona mafua ona tatou faia upu ia. E maea loa ona faia o se lotu po o se sauniga lotu, toeitiiti lava leai se tulafale e le tulai ae i luga ma faapea, o lea ua maea ona fusi le fau o Malo. O lea ua maea ona fusi lapalapa ma momoli i Fogaa. Mafua mai i. A o le a le Fogaa? O Fogaa o le uluai maota lea o le uluai Malietoa ia Samoa. Malietoa Savea e ee faatupu i Fogaa. Ia, taatia la kupu o le tino, ae o lona faauigaina i le faaleagaga ona o tatou ua talia le talalelei. Lona uiga, a maea ona tatou faia o se faamoemoe o se galuega, faapea ifo lava lou loto ia te oe ua na o au o se auauna e le aoga, ae ia viia ma saga viia pea le suafa o Ieova. Ia, faatalofa lena mo tatou. Lea ou te taumafai e faaaoga atu vaega o le gagana Samoa ona o lea tatou te i le vaiaso o le faatauaina o le gagana Samoa. Ia, pe ana fai atu le amataga, e le toe tau sula outou mamalu ma outou sa ma faiga Samoa. Mai a fiti ae, o le la lena i Fitiuta. Ae a gagaifo pe ua goto ifo, ia o Falealupo le ataata o le toe vaaia o le la. Ae aofaga ai mamalu o Samoa, mai le Matasaua, ia seia paia le paepae o le teine o na fanua. Paia na ia, e tausi puipui ai e Faleupolu o tofiga ma Faleupolu na tu tafaitoa, aua la latou fatu aiga tausi e pola puipui aiga, nofo aiga o ee aiga o papa, ia aemaise o aiga na uta faifa. Malo le soifua manuia, e a mai le savaliga o lenei vaiaso. Samoa lava ia o lo o matua enjoy lava. Ah, pe a le pese foi o le Kerisimasi o la e joy to the world a Samoa. Ah. Ia o ai se a le fiafia. O la e ui lava e tolu aso faailogaina o le sisigafua, ae laga ua on faasoloatoa ai lava ma le vaiaso lenei. Ua le o toe lelei ai la ni mafaufauga o ni faigaluega a nisi, na o le fiafia. Ae tou te silafia outou, o lele faatoa maea nei atu lava na ou matamata atu i le sauniga faafetai a le Malo e faafetaia ai le aufaigaluega a le Malo lea sa fita i tuga i le gapatia i le tauavameaina o aso o le polokalame o le sisigafua. Never ever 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 in the history of Samoa ua tupu ai ni mea faapenei. Yes. E sao lava le tala lea e keke'i ai le toatele o ni mea fou. Yes, ua leva ona tatou fia vaai i ni mea fou. E le o le mea ea lena na ala ai ona tatou mananao e sui le faigamalo, se i fai ni mea fou, se i fai ni mea lelei. Ua kiga foi maka i mea tuai, mea tuai, mea tuai, mea tuai. Ioe. Leaga o le Atua, o le Atua o mea fou. I am the God of new things. O le Atua, o le Atua o mea fou. E tou te talitonu i lau tala lena. Leaga o la e talanoa mai ai le Tusi Paia, I am the God of new things. O au o le Atua o mea fou, e mafai nei lava ona ou asaina le ala i le vao lafulafuā, e mafai nei foi ona ou faatupuina se vai i se fanua toafa. Vaai, e mafai ona tago le Atua faatupu le vai i le desert. E mafai ona tago fai le way in the wilderness because he is the God of new things. So don't be surprised if we started to see new things in Samoa. Oh my good boy. E le o le mea lea na tatou mau managao, o le mea lea na tatou managao i ai. This is what we were longing for. We wanted to see some new things. So please accept new changes. Yes, it's okay to be surprised, shocked, amazed, but hey, let's face the reality of life. Leaga sa faapogisaina o kou fofoga ma ni o matou mata. Sa ta faapogisaina ma faapumoomoo. O le mea lele sa tatou i ai muamua. Pei e faafaleoo faapenei, e faapumoomoo. Pei sa faaaofaga faapea uma. Pei e pugipugi mai ni o tou fofoga ma ni o matou mata. Pugipugi aua ne i tou iloa lea a. E sao e le tala a Mufasa ia Simba. Look, you see the world. Yeah. Remember. Le tala a Mufasa ia Simba. Remember. Musa la o lea ua e oo i nai toeaiina na e lauga ai. Ua i ofo lava. Yes. E ofo mai le lauga a si toeaina o Lavea, a, lea ua outou avesese atu lava le lauga a si toeaina o Lavea ia. Ae leaga la e faateia le tamaloa, toeitiiti lava maliu Lavea, Lavea na koe. E leaga tasi o toeaiina ou te look up tele i le tamaloa le toeaina, tofa i le alii o le itu. A la e sao leaga he speaks from his heart. E le i vaai, toeitiiti lava maliu si toeaina o Lavea e le i vaai ua tupu ni nei mea faapenei. Ioe. A lea faafetai i le Atua, ua ona vaai ai ona mata. A o le mea lea na faamamafa ai le fautuaga a Lavea, leaga lea ua share, le sao ai le ati epikopo ua tatipi foi e le aulotovale, ae aumai na o fasiupu a si toeaina a ua le aumai atoa le uiga o le lauga a le toeaina. O le mea la e saunoa ai le toeaina, o le mea lea ua tupu i le taufaaleaga lea e fai. O le la e talanoa le toeaina i le mea o le olaga taufaaleaga, le polokiki. Koekoe lava, pau lava le mea na ou naunau ia Lavea, tau sao le igoa o Tuilaepa. Pau lava lena. Leaga la e na te silafia, tau sao le igoa o tagata na. O lau tuualalo foi lea e avatu ia outou ia le au toeaiina ia tou te o e ave le savali ma le mau. Tau sao lava le igoa o le tagata na, be straight up and, you know, say their names. Yeah. Leaga o le mea foi lea, lea la e amata e manaia, a, o le uiga o le faamatalaga, o, e manaia foi saunoaga a nai toeaiina, ae pau le lave, leaga a tou faauigaluaina leaga e fai si loloto o la tou tofa, e loloto la tou faautaga, e le taitai au ai mafaufau papau o le au taufaaleaga, ona, ona tagofi lea tatipi mai ma faapea mai, ia lea ua fai tala lavea o mea fou uma nei mea ua fai e le, e le faigamalo lea ua i ai. A, leai, a faafofoga lava le tagata e malamalama, malamalama i le gagana faatoeaina ma malamalama i le faatofalaiga a le toeaina, e malamalama lelei. La e fai le tala a le toeaina, yes, ua leva, matua matou vaai, o le a le uiga o le toetoe o le fai mai o Lavea, faafetai ua leva ona tatau ona fai mea nei. Tusa o le faauigaga lena o le tala a le toeaina, outou ia le au Tulou, le au mosi ma le au le, a, aua leaga e le faapea ua fai atu e mosi tou te mosi i tausaga. E i ai le tagata e matua i tausaga, a o le matua mosi lava o le faiai, tulou lava. Yes. O le tautala o le talanoa o le faasoa a le tamaloa la e faasoa faatoeaina. Fou mea nei i la matou vaai. Ae le se mea leaga. Ae a o le uiga la o tua pakatua, o le gutu leaga lea e talanoa mai ai le toeaina i mea ia lea na ave ai lana fautuaga i le Malo. Manatua mai, e ave agai so o se fautuaga tatou te avea agai i le faigamalo. E faaalavaa uma finagalo o tagata i le faigamalo. A lea tou te silafia uma ma tatou iloa le tagata lea e amata le mea lea o le gutu leaga, lea e lea e mafua ai ona faaletonu le gagana, lea e mafua ai ona faaletonu. Ae maumau e a? Toe pau lava lea o lau tuualalo i nai toeaiina o Lavea ma outou ia, se pe manaia ae tou toe ifo e toe faamanino lelei mai, a, toe faamanino lelei mai. Tau sao loa, fesoasoani mai i le au le malamalama ia, aua ou te iloa, o lea matou te malamalama, lea matou te malamalama. O le isi mea, mo le silafia e tatou, leaga ua amata atu ai, o lea ua aumaia le saunoaga a si toeaina, leaga e sao lava le tala lavea lea na fai. Ia o foi laia e soona fai solo au i luga o le social media, no, no, no. 100% sii lou lima kamakau, ko lou pulou, matua 100% ia te au le saunoaga a le toeaina. Ia o le a faafefea se toeaina, se i fai atu lava lau tala i le auvasi ia e le tagofi ka share fai mai lea ua vaai ai le Palemia la ua otegia. E faafefea ona sau o lavea o le tootoo o le Palemia lea na sau e aumai? Maimau o mea a Upolu pe ana pei o Savaii. Foi lava. Ae omai fai faatau, e oo lava i ia mea ua leva ona tatau ona lua sosofa mai. E fai mai foi le Matautu o le Muaau. A o le palaai o lou Matautu. Lavea, ia, leai e moi lava le vagaga ma le fetalaiga, ae silasila foi, ua auau tele le aso. O le ala foi lea o le aumai o le tuualalo i le Taitai o le Malo, ia, aua le faamoemoe o lenei aso i itumalo. A o le a le afaina o lea e le i taitai le aso. O la e faatali mai le vaa, e i ai lava le vaa e te malaga ai nei, ia, aua le tapuaiga o lo o faatali mai. Ia, ae alo ia i ou faiva. I le paia o le Vaitaele o le lilo mai ava o lona igoa o le Vaigalo. Ie. Leai lava se isi e soona taele pisipisi aisea? Ie lava. Sa. Sa. Leaga o le vai lena na ola ai Samoa. Ie lava. Ae fago ai le Malo Toga sa faapologa i tatou. Ie lava. Le ala lena, lele ua sesema, ua sesema, paia o le aso. Ie lava. Ae fai mai le ausinasiga o le atunuu, e popoe ma popole ma matau i se tofa ae matau. Leaga o le tofa ma le faautaga e malu ai le nuu. Ie. E malu ai maota ma laoa, e malu ai malae. O le tofa ma le faautaga e malu ai Samoa e ola tagata. Ie lava. Lau Afioga i le Palemia, Ie lava. Malo le tofa. Tai. O le tofa sa tutu mamao, le faautaga Ie lava. Alualu mamao sa tu i le loloto o le Vaega Faaupufai, lele ua tu le ala. Tai lava. Ou te fesilisili lava po o le a le mea ua toe fai ai lenei mea. A o le mea nei o le matuā fou o lenei mea i le atunuu, le aso lenei. Moi lava. Faamau i tala faasolopito o Samoa le aso lenei. Ua fue fai mai tootooau ma tootoosiga o Samoa. Ie lava. Ai filofilo ai o tatou uso mai Amerika Samoa. Malie. Tatou va nonofo o le va lelei o atunuu e lua. Ie lava. Faafetai i lau Afioga i le Palemia ma le Malo. Te iloa e leai ni mea faapea na faia talu ai. Oi, moi lava. Fetalaiga. Lea ua toe teuteu, te iloa po o le faatolu lea na teuteu. Tu ma le fale o e faamanatu lua talosaga o lulua i Fofoga Fetalai. Faamalo fai o le faiva. Malie. A ua nofonofo nei, se ua muli, o le umi o lau tala na tapena mai Savaii. Faafetai Lavea. Faapuupuu. Faafetai. Alofa i le mamalu lele sao. Lava. Ai aga o mea o kuisi ma mea o MM, mea ia e lau mai. Moi. O i lea ou te fai atu ai, matuā vaivai tele outou mafaufau. O le a faafefea ona tulai mai faapena lavea ia le toeaina, o le, o le tootoouli lea o Finao lea e momolia maia le itumalo, o le fofoga lava lea o le, o le faipule, oi o tulou o le, o le Palemia, o le fofoga lea o le, o le sui o latou, o le FAST foi. Ia, na ona fesoasoani atu o le tatou polokalame ina ia tuutuu loloto ai le isi vaega ia. A o la e sao lelei, a, o le, o le, o le, o le, o le fautuaga manaia a le toeaina lea na fai, fua loa se kapu. A o le manaia lava, na ou momoo lava se i tau sao mai e lavea, tau mai e le toeaina igoa o le aualii ia e leaga ai le mea. Ioe. Ia ae ou te iloa foi o la e, la e tuutuu loloto lava e le toeaina, e tago lava le tagata ia, tulou, e faaaoga lona mafaufau, o ia la e fai atu i ai le toeaina. O le a la le uiga o lau faamatalaga lea ou te fai atu ai? Ae faafetai lava i le Atua, o lo o i ai ni tagata faitofa e o se i faaleo le mau lenei, ona ua matuā mafumafaga lava le mea o le taufaaleaga. E vaai, e le alu, e le o ifo e o ifo i i, ioe, e le o ifo e o ifo e tapuai le aso fiafia o le atunuu. O i e tau ai lau tala lea na fai atu ananafi Samoa. O i e pine ai lau tala lea na ou fai atu ia outou ananafi le atunuu pele i le loto. e gake le lagogaina, leaga e sao la le tala a Tupua Tamasese, le afioga i le Tama a Aiga a o le afioga i le Sui Ao. E gake le lagogaina, leaga e le i maliu e le i tigaina ai sona tama. E le o sau tala, e le o sau tala, o le saunoaga o le malelega a le Tama a Aiga, o le malelega a le afioga i le Tuiatua. E le ano i ai, leaga e le i maliu ai pe na afu koko ai se isi o ona, a, tulou. Ou te silafia, e le fia o ifo e saofafai ai i i. They will never ever know the meaning o le tatou aso fanau tatou te fiafia i ai. Aisea? Leaga e le i peiina e se isi o ni o latou tuaa se price. Ke iloa lau tala, toe foi mai lava i le tala a le upega Asiata, le sea lea na faia le lotu a matou i Aukilagi i le tatalaga o le matou fua, faamanatuina. Na totogi i le ola ma le toto. Na toe tago sao lava le sea tago i lota loto, aemaise au sa ou saofai ai, tau maligiligi au loa i maka. Aisea? Ua ou toe manatuaina ai le sacrifice a lou great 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 grandfather. Lea na ou fai atu ananafi, e iloa uma e Satupaitea. Toeaiina o Asiata Maagaolo ma le toeaina o Asiata Taetoloa, ia ma isi. Ae ua ou tago tau atu na o igoa ia e lua. Tootoo uma ia o Salafai faasolo mai lava, lea e tau mai e le pese. Lea e tau mai lava e le pese lea ua uma ona ou tago ta atu ananafi, ta atu ananafi. Lea na fesoasoani ia Lauaki Mamoe po o Gamulauulu Lauaki Mamoe. Lauakie o le toa o Samoa, Tuilagi, Kaupaū ma Tagaloa, Gamulauulu Leiataua, Malaeulu, Kevaga, Iiga ma isi. O i latou ia na malaga i le atu Mariana. Toatele. Leaga o le mau a Pule, le mau muamua lea, o le mau a Puleogo i Salafai na fili uma mai ai tootoo o Salafai. Omai uma lea la ou fai atu ai. Ina ua ou nofonofo la ae lauga le sea, ae aua le afioga i le sea, o le Satupaitea. Ma fai mai, i o tatou manatunatu o le aso lenei, o le aso o le saolotoga na totogi i le koko ma upu, oi ma le ola, e le i faia ni upu. O le koko ma le ola. A ou toe manatua aso ia, taavao o le tatou atunuu, laina timuia, talofa e. E oo lava i le ai, faigata. E oo i le momoe i le po, e le faigofie, o le savali. E oo lava i le talanoa i le togavao, e le faigofie. Pulea e tagata ese le Malo i lena vaitau. A ua pologa outou tuaa ma ni matua e mafua i se a? Sou faigamalo ia lelei. Talofa e ia Tiafau. Tulouna le faigamalo Tutuila ma Manua o lea ee ma afifio. Talofa e ia Tiafau. Fai mai o le malae na utu ai Loimata, na utu ai le tagi o tagata. E vevete ai upu le eleele lenei. O le a le mea lea ua tupu? Talofa e. Solo le falute, ua tafefea pulu i vai. Leai se tofa ua papau le faautaga. Ia, ua ia le gape le vagaga ma le fetalaiga. Maua lenei avanoa e fai ai se matou tala. Le Palemene o Samoa, e a pe a fetuunai? Ia lava. E a pe a fua se tapu, a saga fai i fea nei mea? Ia lava. Fua se tapu. Talofa e i le Ao o le Malo, o taitai o Ekalesia ma le aufaitatalo a le Atua. Tapuaiga a Samoa o a nei mea e felauai? Fai mai ua popoto, ua atamamai. Fai mai le isi tamaloa atamai o le lalolagi, e taua faailoga, mea o tikeli, o mea o MM, A o le mea e sili ona taua, o le va fealoai. Ese le manaia o lea lafoga. Lavea. Va famatai. Faafetai. Va fealoaloai. Tole, talofa e le atunuu. Faafetai. O le mea lea na palota ai outou e omai. Ke le fefe pe ou te palaai pe fai ou tala i le Facebook, ou te tautala i lou lagona. Afai e alofa le Palemia ma outou le atunuu, faapena le alofa o le tagata nei ma le itumalo lea. Ia lava. Leaga o le tama fanau a le Gagaifomauga le tulai. Moi lava. A tagi le Palemia e fetagisi i le itumalo lenei. A manuanua le tino o le Palemia, manuanua o matou tino. Talofa e, o le faataitaiga leaga o lea ua fai i fanau a le atunuu o lea e fia omai e faipule taeao ma e lua, ae fai nei faataitaiga leaga. Ia, Lavea. Ae ui lea. E leai lava se agaga o le tatou Malo matou te. Ae ui lea. Faafetai. Na e fetalai mai nei foi ua umi. Matou lagona. Ia. Avea lenei aso e avatu ai se leo. Mafua i se a? Matou te alolofa i le tama la le nofo mai. Ia, saunoaga i lau Afioga i le Komiti Tumau. Ia, lava lea tala. Faafetai. Ou toe manatua ai loa laia lea. Talofa e. Talofa e i lagona na oo i si o matou toeaina. A lea ou te fai atu, Asiata Maagaolo maua Filimaea, Asiata Filimaea o lona atalii. Asiata Filimaea o lona afafine Kausala, lo loo matua igoa ia Kausala. Loa uma e Satupaitea. Kausala o lana tama Mele, lou tiga. Na uma ona toe liutofaga mai le toeaina. O atu lava o atu lava ia e tafefea atu lava i le o atu i o ua faaunuua ma feoti ai lava. Ioe, faatoa toe liutofaga mai about 40, 50 years ago. Faatoa toe liutofaga mai tulou o latou pogaivi. La ua toe aumai la ua toe i Samoa. Ah. Tasi lea mea ua tatau ona afe i ai se faatofalaiga a le tatou atunuu. Le aso lele o le Anzac Day lea tatou te faamanatuina. Ae ua tatau foi ona ave le tatou faamamalu i, ioe. Tatau foi ona ave le tatou faamamalu i tatou lava toa na o feoti i isi atunuu. Si lea vaega ou te iloa e au lava i ai le faatofalaiga e fai uma lava e Laaulialemalietoa ma lana nofoaiga. Leaga aisea? Leaga la foi i ai e malamalama i ai tagata na tautiga ma maliliu i ai o latou ni o latou tuaa ma ni o tatou matua. Malamalama. Le ala foi lea lea o le a toe fai uma ai lava mea ia. Ioe. Aua o le mea lea ua i ai tatou na o le tele lava i le faasolo i lalo o le uaki. Lea ou te le fai atu o le, a, e tele lava ina tatou faasolo i lalo o le uaki ma ave tatou teu ae ave i mea o papalagi ma tagata foi ia na o feoti mai taua i fafo. Ae aga o le aso, o le mea lena ia o le mea e faataua mo le Anzac Day. Australia and New Zealand, a, o tagata na maliliu i le taua lena a le au Niu Sila ma Ausetalia na maliliu ai. Ae ua tatau ona faamanatu foi e tatou tatou tagata. Au faamanatu foi e tatou, aemaise lava la le aso lea. Faafetai i to lou pulou, faafetai tele i le toatele o i latou na maua a latou medals foi ia po o latou faailoga taualoa, faafetai i faatofalaiga i le Ao Mamalu o le Malo, aemaise o Sui o le Fono o Sui Tofia, faapea lau Afioga i le Palemia ma lau Kapeneta. Faafetai. A ka o ka toeitiiti maliliu nai isi toeaiina ia lea ua ka vaai atu faatoa maua ni pine. A o le mea lea na tatou vaavaai atu ai, ia e pine ae lava na o e, e pine lava na o le vaega a Tuilaepa latou. Ioe, e pinepine ae lava ma maua ae lava faailoga a e milikino faatasi, toeitiiti o ka le iloa ia mau tagata na maua latou pine ua tea. Fai atu ai. A ua outou silasila atu Samoa i tagata ia ua pine mai le taimi nei, faafetai tele. Faafetai ua maua se pine a sia toeaiina le afioga i le Faaaloaloga ia Anae Afa Anae. Faafetai. Ua iloa foi se sao o sia tamalii. Ioe. Faafetai ua maua se pine a pei o Sir Michael Jones, nai nisi o tama po o ai, a. E faafetai tele, maua pine a nai nisi faafetai luagalau leva ulakamu o oka oka se leva na maliu fasia o lenei kamalii. Ae leai se tau ai o se mafaufau. E a Tuilaepa se i fai se tasi lea tagata ia te au. Faapea sa tatau ona maua se pine tauoloa i le 50 tausaga. Upu moni lava. Faapea ai a maua se pine tauoloa a le afioga ia Luagalau Levaula Kamu i le taimi o le 50 tausaga. Ia po o before that. Taimi lava lea faatoa uma ai na tupu le assassination sa. Manatua, e tatau ona Ia, a o le a le mea ua i ai? Ia vaai. E vaai a ko le afua faafisi. A, a vaai tatou i ai. Le afioga i le Fofoga Fetalai, tasi o Fofoga Fetalai matua o le Maota, le afioga i le tootoo o le Manino ia Leaupepe, po o le afioga i le Faasisiga, Tapaau Faasisiga ia Toleafoa. Maua le pine. E HRPP tulou tatou o i mea sasao. Ae leaga e le who cares i ngā mea o pati. E le ni faiga pati pe a e kau te o mai loa i se isi fua o Samoa, leai ni pati, no more party, no fast, no HRPP, tasi lava tatou. A o le uiga lea ou te tau avatua, o le mea e tau o le faatofalaiga.